Ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm Xanpataus hnub no, Vajtswv tseem coj peb rov qab tuaj pe hawm Vajtswv rau lub sij hawm hnub no ib zaug ntxiv thiab. Peb qhuas thiab ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm hnub no. Lub sij hawm hnub no peb yuav los mus kawm Vajtswv txoj lus muaj lub ntsiab lus hais tias hnub xya lossis hnub Xanpataus puas tseem ceeb rau peb lawm? Thiab cov tib neeg feem coob tam sim no lawv ntseeg hais tias hnub ib yog tus Tswv hnub. Yog li ntawd peb yuav los mus tshuaj saib hauv Vaj Lug Kub seb Vajtswv txoj lus puas qhia hais tias hnub xya raug muab rhuav tshem ntawm Vaj Lug Kub lawm, mas yog li ntawd peb yuav los mus saib ua ke. Nyob rau tom Tshwm Sim tshooj 14 nqe 12, Vajtswv txoj lus qhia hais tias, hauv Tshwm Sim tshooj 14 nqe 12 qhia hais tias lub sij hawm kawg yuav muaj ib co neeg coj raws li Vajtswv tej kev cai thiab muab siab npuab Yexus. Tshwm Sim tshooj 12 nqe 17 thiab Yaxayas tshooj 8 nqe 19 txog 20. Cov neeg ntawd qhia tus Tswv tej lus ceeb toom nqua hu sawv daws tig rov los cuag tus Tswv thiab mloog nws lus. Yog li ntawd peb sawv daws tab tom saib ntawm Vajtswv txoj kev cai thiab hnub uas tus Tswv Yexus thaum nws los yug nws so hnub twg, mas yog li ntawd peb saib hnub Xanpataus tseem muaj nyob lossis nws tseem muaj nuj nqis tsis tau rhuav tshem ib nqe hlo li. Yog li ntawd hnub Xanpataus lossis hnub xya ntawd tsis yog tsim tom qab tib neeg. Hnub Xanpataus ntawd nws tsim ua ntej tib neeg thaum tib neeg tsis tau poob kev txhaum thiab tsis tau muaj tib neeg lawm. Thaum Vajtswv tsim tau Adas thiab Evas nkawd nyob rau lub vaj Edees, thaum ntawd nkawd tseem coj hnub xya thiab tseem so hnub Xanpataus. Tsis tas li ntawd xwb, thaum Tswv Yexus los ua tib neeg, nws kuj tseem so hnub Xanpataus. Thaum Tswv Yexus mus saum ntuj lawm, nws cov thwj tim tseem so hnub Xanpataus ib yam nkaus li thiab. Tom qab uas cov thwj tim tuag tag lawm, thaum ntawd tib neeg mam li muab hnub Xanpataus hloov los ua hnub ib lawm xwb. Yog li ntawd Vajtswv nqua hu nws haiv neeg hais tias lub sij hawm kawg yuav tsum ua siab ntev coj raws li nws txoj kev cai thiab muab siab npuab Yexus. Tshwm Sim tshooj 14 nqe 12 tau hais li ntawd. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus hais rau hauv phau Vaj Lug Kub Tshiab hnub Xanpataus hais txog 59 zaus. Txhua zaus nws hais txog ntawd puav leej hwm thiab siv lo lus hnub Xanpataus li tom qab Vaj Lug Kub tau siv. Dua li ntawd tsuas muaj plaub tshooj hauv phau Tshiab hais txog nyiaj feem kaum thiab tej uas yus muab rau tus Tswv, Mathais tshooj 23 nqe 23 thiab Lukas tshooj 11 nqe 42 thiab Lukas tshooj 18 nqe 12, Henplais tshooj 7 nqe 2 txog nqe 9. Yog li ntawd muaj ib txhia kev ntseeg lawv saib tej no tseem ceeb thiab qhia kom cov ntseeg coj li ntawd. Thiab txawm tias hauv Vaj Lug Kub hais txog tus Tswv muab yuam sij rau Petus ib zaug, Mathais tshooj 16 nqe 18 thiab 19, qhov tseeb tus Tswv yeej muab rau tag nrho 12 tug thwj tim, tsis yog muab rau Petus ib leeg. Tiam sis lub hwj chim ntawm lub tuam tsev Vatican tau tsim muaj tsuas yog saib ib nqai Vaj Lug Kub no nkaus xwb. Hnub Xanpataus txawm tias tau hais txog 59 zaus rau hauv phau Tshiab los luag tseem saib hnub ntawd tsis muaj nqis. Yog li ntawd, puas yog tib neeg tsuas saib tus Tswv txoj lus muaj nqis thaum raws li lawv lub siab nyiam, thiab yuav tsis quav ntsej thaum tsis raws li txoj kev xav? Tus uas ua ncaj rau yam me, nws yeej yuav ua ncaj rau yam loj thiab. Tus uas ua tsis ncaj rau yam me, nws yeej yuav ua tsis ncaj rau yam loj thiab. Lukas tshooj 16 nqe 10. Yeej tsis muaj ib qho twg nyob rau hauv phau Tshiab hais tias hnub xya lossis hnub Xanpataus raug muab rhuav lossis hloov lossis rhuav tshem thiab tsis tseem ceeb lawm. Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus yeej tsis pub tib neeg ua hauj lwm rau hnub ntawd. Muab hnub xya Xanpataus mus ua hauj lwm tsuas yog tib neeg txoj kev xav thiab tib neeg lub siab nyiam xwb. Exekees tshooj 46 nqe 1 txog nqe 3 thiab. Hnub Xanpataus yog hnub uas tus Tswv so, txhais tau hais tias hnub ntawd yog hnub uas yog tus Tswv hnub. Khiavdim tshooj 20 nqe 10, Malakaus tshooj 2 nqe 28. Peb yuav tsum ceev faj nyob tsam tawm tsam Vajtswv txhua zaus uas peb xav hais tias hnub Xanpataus lossis hnub xya tsuas yog cov neeg Ixayees ib txoj kev cai xwb, lossis muab hnub twg hauv ib txoj kev cai los hais tias yog tus Tswv hnub. Muaj ntau leej muab Tshwm Sim tshooj 1 nqe 10 los txhais hais tias hnub ib uas yog tus Tswv hnub. Yog peb ua tib zoo nyeem Vaj Lug Kub Tshwm Sim tshooj 1 nqe 10 tsis tau hais tias hnub ib yog tus Tswv hnub, tsuas sau hais tias hnub uas yog tus Tswv hnub xwb. Hauv Vaj Lug Kub tsuas muaj ib hnub uas yog tus Tswv hnub xwb, yog hnub xya lossis hnub Xanpataus, kuj zoo li 10 nqe kev cai. Hnub xya yog Vajtswv txoj kev cai ib nqe kev cai lossis ua ntej uas tus Tswv muab 10 nqe kev cai sau rau saum roob Xinais, Khiavdim tshooj 16 nqe 5 thiab nqe 26 txog 29. Tsis txhob ua txhaum kev nkauj kev nraug yeej muaj thaum chiv keeb los lawm. Tus Tswv tsuas tsim muaj ib tug txiv neej thiab muaj ib tug poj niam xwb. Mathais tshooj 19 nqe 4 thiab Malakis tshooj 2 nqe 13 txog 16. Tsis txhob tua neeg yeej muaj thaum chiv keeb los lawm. Kayees ua txhaum thaum nws muab nws tus kwv tua, Chiv Keeb tshooj 4. Anplahas yeej muaj tus Tswv txoj kev cai puag thaum chiv keeb lawm, Chiv Keeb tshooj 26 nqe 5. Yog li ntawd tib neeg tam sim no lawv suav hais tias Vajtswv txoj kev cai hnub Xanpataus lossis hnub xya raug muab rhuav tshem thiab lawv hais tias tsis tseem ceeb lawm. Yog li ntawd lawv ho tseem coj cuaj nqe ua dab tsi thiab? Tsis txhob tua neeg kuj yog muaj thaum chiv keeb los lawm. Tsis txhob ua kev nkauj kev nraug yeej muaj thaum chiv keeb los lawm thiab tsis txhob tub sab tub nyiag yeej muaj thaum chiv keeb los lawm. Tsis txhob cuav tim khawv lossis ntshaw luag tug yeej muaj thaum chiv keeb los lawm. Yog li ntawd lawv ho puas tseem coj tej kev cai no thiab Vajtswv txoj kev cai uas yog hnub Xanpataus puas tseem ceeb? Yog tias cov kev cai no tseem tseem ceeb ces Vajtswv txoj kev cai nqe thib plaub uas hais txog hnub xya lossis hnub Xanpataus yeej tseem tseem ceeb ib yam nkaus li thaum chiv keeb thiab. Tom qab saum roob Xinais Vajtswv nws txoj kev cai los ua 10 nqe kev cai thiab nqe kev cai hnub Xanpataus nyob hauv nruab nrab ntawd 10 nqe kev cai. Khiavdim tshooj 20 nqe 3 txog 17, nqe ntawd sau ntau tshaj txhua nqe hauv 10 nqe ntawd. Peb ua tib zoo saib xav mas yog vim li cas tus Tswv ho muab txog hnub Xanpataus tso rau hauv 10 nqe kev cai uas hais tias yuav tsum pe hawm koj tus Vajtswv tib leeg xwb lossis yuav tsum hwm koj niam koj txiv, tsis txhob tua neeg, tsis txhob ntshaw luag tug, tsis txhob ua tim khawv tsis tseeb. Yog cuaj nqe ntawd yuav hloov lossis rhuav tshem tau, yog li cas peb ho hloov lossis rhuav nqe kev cai thib plaub, es lwm nqe ho yuav ua li cas, thiab yim nqe lossis cuaj nqe ntawd peb puas ho tseem coj lawm? Mas yog tseem coj cuaj nqe kev cai ntawd ces tshuav tib nqe xwb, uas yog nqe thib plaub peb tsis coj xwb ces yeej plam tag nrho txhua nqe ntawd huv tib si. Mas yog li ntawd cuaj nqe ntawd, cov tsis ntseeg lossis cov ntseeg hnub ib lossis cov uas lawv yeej ntseeg tsis ntseeg ib yam dab tsi li los lawv tseem coj cuaj nqe ntawd. Tiam sis nqe thib plaub, cov tib neeg tam sim no lawv tsis ntseeg lawm. Yog peb xav hais tias peb nyob rau ntu uas Vajtswv txoj kev hlub, ua cas peb ho tseem coj raws li yim nqe lossis cuaj nqe ntawd, es tso nqe thib plaub muab dab tsi ua pov thawj tias coj 10 nqe kev cai es yog coj raws li tom Vaj Lug Kub qub lossis nyob rau hauv qab kev cai, tiam sis coj yim nqe lossis cuaj nqe es nyob rau hauv ntu Vaj Lug Kub uas txoj kev hlub. Yog nqe kev cai thib plaub uas hais txog hnub Xanpataus, yog cov Ixayees li, yog li cuaj nqe ntawd los yeej yog cov Ixayees li thiab. Yog li cuaj nqe ntawd ho nyob qhov twg thiab ho yog pib tsim thaum twg los? Peb yuav tsum nco ntsoov hais tias cov Ixayees yeej coj 10 nqe kev cai huv tib si. Nqe thib plaub uas yog Vajtswv txoj kev cai, lawv yeej coj huv tib si thiab. Vaj Lug Kub hais tias, tus ua txhaum Vajtswv tej kev cai ib nqe xwb ces kuj yog ua txhaum txhua nqe huv tib si. Yakaunpaus tshooj 2 nqe 10. Txawm tias peb nyob rau ntu Vajtswv txoj kev hlub los peb haj tseem suav tias Vajtswv txoj kev cai yog txoj uas tseem ceeb kawg nkaus. Loos tshooj 3 nqe 31. Tus Tswv yog tus uas hais tias yuav tsum so hnub Xanpataus thiab yuav tsum hwm hnub Xanpataus. Yog li ntawd tus Tswv yeej yog tus Tswv ntawm hnub Xanpataus, tsis tau hloov ua lwm hnub lossis muab dua ib txoj kev cai los hloov Vajtswv txoj kev cai. Tus Tswv yog tus uas hais thiab sau nqe kev cai hnub Xanpataus thiab txhua nqe txoj kev cai. Yog li ntawd tag nrho 10 nqe kev cai yog Vajtswv li, tsis yog tib neeg li. 2 Kev cai tshooj 4 nqe 12 thiab 13. Vajtswv muab nws tus ntiv tes sau kiag rau saum ob daim txiag zeb txoj kev cai hnub Xanpataus thiab txhua nqe hauv txoj kev cai ntawd. Khiav Dim tshooj 31 nqe 18 thiab 2 Kev cai tshooj 5 nqe 22 thiab 2 Kev cai tshooj 9 nqe 10. 10 nqe kev cai tau muab tso rau hauv tus Tswv lub fij xab. 2 Kev cai tshooj 10 nqe 1 txog nqe 5 thiab 2 Xwm Txheej Vaj Ntxwv tshooj 5 nqe 10. Tom qab Mauxes txoj kev cai muab tso rau ib sab ntawm lub fij xab. 2 Kev cai tshooj 31 nqe 24 txog 26. Vajtswv tsis pub ua hauj lwm rau hnub xya lossis hnub Xanpataus. Txawm yog maj npaum twg los kuj xij yuav tsum so hnub Xanpataus lossis hnub xya. Mas yog li ntawd Vajtswv txoj lus ntawm no nws yeej tau qhia tseg thiab meej kawg nkaus. Hais txog Vajtswv txoj kev cai ntawd nws yeej tsis tau hloov lossis tsis tau raug muab rhuav tshem. Yog li ntawd peb tau hnov Vajtswv txoj lus hnub no peb yuav tsum nco ntsoov hais tias hnub Xanpataus yeej tseem yog hnub Xanpataus. Hnub ib uas tib neeg niaj hnub so tam sim no yeej tsis yog tus Tswv hnub. Mas yog li ntawd peb yuav tsum ua tib zoo saib nyob tsam peb ua txhaum Vajtswv tej kev cai lossis peb xav tsis thoob rau Vajtswv txoj kev cai, lossis peb yuav yuam kev mus ua txhaum rau Vajtswv txoj kev cai. Mas yog li ntawd peb cov ntseeg hnub no peb tuaj phem Vajtswv rau ntawm no peb yuav tsum suav tias hnub Xanpataus tseem muaj nuj nqis tshaj lwm yam huv tib si. Mas yog li ntawd hnub no peb maj cog qoob cog loo lossis maj ua hauj lwm npaum twg los peb tsum so hnub Xanpataus hnub no. Peb tsis txhob mus ib yam hauj lwm dab tsi twg nyob tsam peb poob kev txhaum. Vajtswv txoj lus sau tseg hais tias, nej yog cov muaj hmoo heev uas nej tau hnov Vajtswv txoj kev cai thiab hnub xya ntawm hnub Xanpataus. Yog li ntawd nej yuav tsum ceev faj tsam ntsis hnub Xanpataus lossis hnub xya thiab txoj kev cai ntawd yuav los txiav txim rau nej tab meeg cov tub txib saum ntuj thiab Vajtswv. Mas yog li ntawd Vajtswv cov neeg twb yog cov yuav los txiav txim rau neeg ntiaj teb thaum kawg. Yog li ntawd cov uas coj Vajtswv txoj kev cai yuav tsum ua tib zoo nyob tsam Vajtswv txoj kev cai ntawd yuav los txiav txim rau peb thaum kawg thiab. Mas yog li ntawd thaum peb hnov Vajtswv txoj kev cai no lawm peb yuav tsum ua tib zoo xav thiab ua tib zoo kawm saib Vajtswv txoj kev cai ntawm no nws puas tseem ceeb rau peb. Tiag tiag ib tug tib neeg yog ntseeg Vajtswv tiag tiag thiab yog Vajtswv cov me nyuam tiag tiag, mas yeej saib hnub Xanpataus thiab hnub xya tseem ceeb. Hnub ib yog hloov los ntawm tib neeg xwb, mas yog peb ua tib zoo saib, thaum Tswv Yexus nyob los nws kuj tseem so hnub Xanpataus. Tom qab cov thwj tim los nws kuj tseem so hnub ib thiab. Thaum cov thwj tim tuag tag lawm mam li hloov hnub ib los mus pe hawm ua tus Tswv hnub xwb. Yog li ntawd hnub ib yeej tsis yog tus Tswv hnub tiag tiag. Mas yog li ntawd peb kawm Vajtswv txoj lus los tso tseg li no. Thov kom peb cov ntseeg txhua tus nkag siab thiab to taub txog Vajtswv txoj kev cai hnub xya lossis hnub Xanpataus lub sij hawm hnub no. Mas yog li ntawd peb qhuas thiab Vajtswv tsaug, peb koom siab thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb qhuas thiab koj tsaug, koj tseem coj peb muaj ib lub sij hawm los pe hawm koj rau lub sij hawm hnub xya hnub no thiab. Yog li ntawd lub sij hawm hnub no peb tau kawm koj txoj lus hais txog hnub xya puas tseem ceeb lossis puas muaj nuj nqis. Yog li ntawd thov koj pab rau peb kom txoj lus hnub no peb kawm yuav muaj nuj nqis rau peb thiab. Thiab thov koj pab peb kom peb cov ntseeg uas nyob rau ntawm no tsis txhob muaj ib tug poob mus rau txoj kev dag ntxias lossis txoj kev txhaum nyob rau lub ntiaj teb no thiab Vajtswv. Yog li thaum peb hnov koj txoj lus no, peb muab txoj lus no cog cia, koj muab cog cia rau peb txhua tus lub siab lub ntsws kom peb yuav txawj coj lub neej raws li koj txoj lus qhia thiab. Yog li yam twg uas yog koj muab cog cia rau peb cov ntseeg thiab kom peb yuav txawj coj raws li koj txoj kev cai qhia. Yam uas tsis yog koj muab tshem kom deb ntawm peb cov ntseeg lub sij hawm hnub no Vajtswv ntuj. Yog li ntawd lub sij hawm hnub no peb thiaj muab txhua tsav txhua yam peb tau kawm no fij tso rau ntawm koj ob txhais tes coj peb txoj hau kev txhua hnub txhua hmo lawm yav tom ntej. Peb ua koj tsaug, peb thiaj koom siab tuav txog Cawmseej Tswv Yexus lub npe thov. Amees.